Шупашкар хурчкисем ушкӑн тӗп хулара иртнӗ иккӗмӗш суперлигӑна хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ. Ҫапла вара пирӗн баскетболистсем чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейӗн тӗп хулинче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ун чухне спортсменсем Мускаври «Руна Баскет» ушкӑнпа вылямалла. Шупашкар хурчкисем ушкӑн 4 ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Юрий Жуканенко тренер кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Малашлӑхра яшсене ҫӗршыв тулашӗнчи тупӑшусене те хутшӑнтарасшӑн. Сӑмах май, ушкӑнта чӑвашсем ҫеҫ мар. Спортсменсен йышне нумаях пулмасть Тамбов, Чулхула тата Магнитогорск хулисенче ӑсталӑхӗсене туптанӑ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Яшсем маларах аслӑ лигӑна хутшӑнма тивӗҫнӗ пулсан 2 ҫул каялла иккӗмӗш суперлигӑна лекнӗ. Мечӗк вӑййи хальхинче те хӗрӳ иртрӗ. Хурчкасем чи малтан Шупашкарти пӑр керменӗнче Черкесск хулинчен килнӗ Эльбрус ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Тепӗр 2 кунтан Ставрополь спортсменӗсемпе. Вӑйӑ 91-87 шутпа вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарсем каллех ҫӗнтерӳҫӗ пулса Мускава кайма тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.